Nabara uriko ariga mu bibici kuko cyane natembere yaose nabuzana nogira injira hariya urakoze mani kuwezagire ndimo ndarasa amabuye amapera navuye ku gatumba ndiye ndimo ndarasa amasasu y'amabuye n'inyijyanga itabuke n'ukuri kw'Imana aya maguru Imana irakoze Imana irakoze neza na neza naripfuye ngo pfa ego nzira utwo nariyo dupe Imana irakoze emwe ndakize barariha jewe mwantabaye namwe bagutabaye ibikere kandi mu ni mu muti mu muti barazi mu muti nta kintu cyagusa kiba tugariya ruguru naho nyakunzira naho nyakugiti ni ku buntu oya harero ni Yesu rero nazogaruka nakubwiye umuti barariha wasi cyane kumbata rega n'ivyaseri n'ivyaseriye n'abagandi ko bakina navyo nari ivyo ntibikunda babarira mubona n'abandi ko wambaye ndagucorere sindajya maja nibi n'izina ry'Imana mwene wacu muriko murashwara jewe urabona wewe niwe nakuza iyo ahubwo mwene wacu Imana iguhezagire neza ndababwira je najyango mfe neza na neza najyango mfe uyu muci wose natembe ibintu ndafata nka burahonya abantu bamwe bakunda kunyangiza naje kuri dunyuri nanakajana sayigirame umviriza w'ikintu cyatumye ushaka kunyagoza munyice uyu musore usanga ari babandi bavayo ugatiye mu bituru ukibaza ngango jewe iwacu ni camunya faranga igiturana ahubwo nicyatumye ashaka kunyagoza urabona niwakubwira ijambo ryanjye nimuvugane muhuze ndakubwira Nzara maboja jenye ndakubwira akajambo kamwe ugakunda ukanka urahica nakundi ukinjiye mu ruzi nazikize ndagowe gahe ndagowe oya umbiriza mugenzi oya reka kwira sikari oya umbiriza mugenzi wawe umbiriza reka kurira wewe urabona waje wambaye ibirato binini burya nivyo byo gutera gushaka kunywa ni ukuvuga wewe uyu mudamu nakubwira ukuntu utegereza kubigenza jewe iwacu turya amabuye turya amapera nasizeyo garaviyo sigayo angera ifutu ziduse n'amahera kandi ntazi gukora fomimbura jewe urakora ku munsi wose mba no kuri kw'Imana hasi ndajya no mu gatondo mama tuonetse ngoma ndayagira ewe mu muji haragowe no kuri kw'Imana ndapfuye ibi byo byose none mushika ari umushiki wanje ewe uzayo naboneye ariya mu gisaka ubu shanije
usigaye nkoropa amatwane zidapfuye umuriza rero ubwira papa bijya bipera bijya bivagudu naco ndiye bitumye jense ndakoropa amatwareti urumva ewa umubwira nzusanga yaragiciye kijya giti kandi byihutirwa mu maguru masha kandi rero ndabona byase je ndabona nzoduka ego nzoduka ndaje reka koro Mama nzoduka, ivanga gusimama